Hello, this episode will be in Welsh. If your Welsh isn't up to following along, then we are completely fine with you skipping to the next one. Helo, a chroeso i'r gyfnewidfa, podlediad wedi'i gynhyrchu gan Archwilio Cymru. Siôn Owen ydw I a dwi'n gweithio'r gyfnewidfa Arfer Da. Archwilio Cymru ydy'r corff sy'n gyfrifol am archwilio'r sector gyhoeddus atgynnelydig yn ariannol ac o ran perfformiad. Mae hynny'n cynnwys y Cyngor Cymuned Lleia a Llywodraeth Cymru a phob corff arall sy'n rhwng y ddau begwn yma. Mae'r benod yma yn trafod twyll yn y sector gyhoeddus. Mae twyll a gwellau ariannol yn broblem barhaus i'r sector gyhoeddus, ac mae'n bosib, yn ôl am cymgyrwydd awdurdod twyll y sector gyhoeddus, fod o leia 33 biliwn o bunnoedd o arian gyhoeddus yn cael ei effeithio bob blwyddyn ar draws y Deyrnas Unedig. Mae o'n faes sydd ddim yn cael llawer y sylw, ond o weithio'n effeithiol mi fydd yn talu ar ei ganfed gan atal cyllid rhag disgyn allan o gyrff gyhoeddus a allai gael ei wario mwyn gwella llesiant. Mwyn dysgu mwy am y maes yma, fi drefnu sgwrs gyda Ben Rees, Pennaeth Atal Twyll Lleol ym Mwrdd Iechyd Hywel dda, gan gyfarfod yn ei swyddfa yng Nghaerfyrddin. So, Ben Rees, fi'n pennaeth adran Atal Twyll i Hywel dda, o Bwrdd Iechyd Hywel dda, a fi wedi bod yma nawr ers 2017. 17 Iechyd, blwyddyn nesaf. Decade go. A sy'n ma'n yn teimlo? Mae'n tipyn o gwaniaeth, des i o Heddlu De Cymru i gweithio fan hyn. So, o tipyn o newid rhwng gweithio shifts ar y front line i gweithio mewn swyddfa yn y Bwrdd Iechyd, tipyn o gwaniaeth rhwng, Yn y benod gyfatebol yn Saesneg i hon, a o pawb sy'n gweithio yn maes twyll yn arfer bod yn y heddlu, ynddi? Mae'n wir. Mae llwyth yn ni o'r heddlu, a achos ni wedi dod yn eitha dda yn Cymru i wneud sort of criminal investigations achos ni, ond hefyd wedyn ti'n flipo hwnna, os yna gwendid rhwng data analytics, a byddwn ni'n gweud na ble mae eisiau ni datblygu hefyd o ran yn yr gig falle yn y public sector bach yn gwahanol ond yn yr gig mae hwnna'n yn wyd i adran fi bod angen bach mwy o cymorth o ran o'r pobl fi'n gweithio gyda'r finance i helpu ni gyda'r data analytics so o'r un llaw mae'n helpu cael yr profiad o bod yn y heddlu ond hefyd wedyn ni'n ar un pryd ni'n gwybod pryd mae angen help wneud cwbl o beth eraill i wneud y swydd Mae data analytics yn mynd y faes mwy ac yn fwy arbenigol, dydy? Ydy. Mae fe'n real, mae peth wedi newid yn 10 mlynedd ddiwetha. A faint o gwybodaeth ni'n casglu hefyd sy'n gallu defnyddio mwyn helpu ni ffind o'r gwendid. Adnabod y risgiau a gweld mae dim bod efo'r data'n risg, dydy? So am risgiau, be di'r risgiau mwyaf sy'n godi o dwyll falle sy'n wynebu'r sector gyhoeddus yng Nghymru? So yn y gig, rydyn ni'n wynebu'r un math o risgiau a gweddill y sector cyhoeddus a honni yw cam defnyddio adnoddau twyll yn yr ymwneud â procurement twyll yn ei gyda staff ar un amlwg ar y foment yw'r staff sy'n gyda ail swydd falle a wedi gweithio pam nhw off gwaith yn dost a'r risgiau sy'n dod gyda symud gwasanaethau mewn i'r byd digidol digital transformation sy'n digwydd a risg sy'n dod gyda hwnna ond mae rhywbeth o enw'r National Fraud Initiative neu NFI a mae hwnna wedi dangos bod llawer o dwyll neu error ar draws yr cyrff gyhoeddus yn Nghymru, ond ni byth ni wedi ffindio o NFI yw falle mwy o twyll i wneud gyda beth ni'n gael o payroll related neu procurement a hynny nawr beth ni'n edrych blaen mewn i'n blwyddyn nesaf yn yr annual work plan bydd ni'n ffocws o hynna ar beth yw'r trends a risks ni wedi gweld yn y blwyddyn diwethaf a falle bach mwy o proactive approach i delio gyda fe blwyddyn nesaf wedyn ni a bydd hwnna'n helpu ni gweld ble
dylen ni ffocws arno a ble ni'n mynd fel adran Atal Twyll wedyn ni. Ond yn yr NHS yn benodol, Twyll hunaniaeth mewn presgripsiynau hefyd, neu fynediad a wasanaethau. Ni'n gweld hwnna'n mynd yn fwy yn ystod facher haf neu yn ystod rai adeg yr flwyddyn pryd mae mwy o'r population yn mynd fwy o seis achos movement o pobl draws Cymru de. Mae nhw'n dod yma i aros. A wedyn mi fydd yn y salwi. Fel tourism yn effeithio rai gwasanaethau ni wedyn ni. So, o'n i'n gwybod hwnna, a wedyn ni mae'n bwysig wedi bod yr prosesu ni yn digon da i delio gyda hwnna hefyd. Achos mae poblogaethau llywydd arfordirol yn dyblu dros nos o falle dydy. Ie, a Gwyn yn Lloegr, nhw'n talu am prescriptions, yn Cymru, ni'n cael nhw'n ddim, a mae'n ni'n siŵr bod prosesu ni delio gyda hwnna, na beth o'n i'n meddwl gyda'r transient, pan mae ferch efo tourism gallu effeithio hwnna wedyn ni. Achos mae pobl dal angen prescriptions, pan maen nhw ar gwyliau yn Cymru, a fel aelod o'r cymuned fy hunain, ti'n meddwl, bod NHS yw'r NHS, fi gallu cael un gwasanaethau yn Cymru na beth fi'n cael yn Lloegr, a mae'n bwysig bod ni'n rhoi gwybod i pob beth yw'r rheolau, a fel ni'n delio gyda hwnna wedyn ni. Byddai'n 10 i pawb, a 10 i ni fel bwrdd iechyd hefyd ni. Ie, achos yn y pen draw edrych ar ôl eich hunan ydy o. Ie. Mae un them newydd wedi dod lan ers Covid, a hwnna'r risg i wneud gyda, fi beth gallu gweud y gair yn iawn, polygamous working. Mae'n rhywbeth sy'n cael ei creu yn ddiweddar. Wedi pobl yn gweithio mwy na un job ar yr un pryd, ond mae'r jobs na'n llan amser. Oedd y ces ddiweddar lan yn Gloucestershire, ble oedd aelod o'r cyngor am fyna. Oedd gyda fe 3 swydd llan amser. A oedd e'n neud y job o 3 person, ond beth nath oedd e'n rhoi timesheets mewn yn gweud oedd e'n gweithio 3 job ar un pryd. So oedd timesheets na wedyn ni yn Twyll yn y ffordd, ond oedd ddim yn iawn. Ti'n ffili gweithio 3 job dros rhwng 9 a 5 pob dydd, di hun di Gwener, a na ble mae pobl yn cael ei dal am mas wedyn ni. Ond so hwnna na blwyddyn nesaf bydd rhaid ni fel gig edrych mewn i hwnna mwy manwl a wneud siŵr bod prosesu ni'n cyfro'r ffaith bod ni'n gwedi staff beth mae'r gallu wneud. A os mae yna mwy na un swydd, bydd ni'n really pwysleisio'r ffaith bod rhaid chi roi beth ni'n gweud declaration of interest mewn o'r inter-secondary employment. A ni fel bwrdd iechyd wedi yn cefnogi nhw i wneud y peth iawn ar amser iawn da. Ie, neu siwr pobl dwi'n yr ysgol ydy. Wedyn, achos mae taclo Twyll mewn un ffordd yn just yn bres, ti'n mwyn gorau safio lo arall dydy. Ie. Ond eto mae yna, mi weli di weithio bobl, dwi'n gweithio'r corff archwilio. Da ni'n hynod o'r cyn ar bethau fatha Atal Twyll a cael bobl i wneud dilyn y prosesa'n iawn o felly, achos dyna mae'n fod i wneud. Ond eto mae angen dod i ryw fath o gydwbwysedd rhwng Atal Twyll a cael gwneud y gwaith a darparu'r gwasanaeth does. Yn union, ie. So, fel ni'n dros o hwnna so yn yr gig Cymru, ni'n trio wneud pethau rhagweithio gan integreddio reolaethau Twyll i brosesu pob dydd yn hydrach na chreu mwy o gwaith. Tydi pobl ar y front line. Mae'r safonau gwrth Twyll yng Nghymru yn gofyn i'r gig i gynnwys reoli risg Twyll, codi ymwybyddiaeth ac ymchwilio fel rhan o lywodraethu arferol. Mae hynny'n cynnwys parhau data trwy NFI, ymgyrchoedd
byddiaeth ac adnabod gwendidau'r gynnar, ond heb wneud bywyd gwaith staff rheng flaen yn anodd. So beth chi'n gweud, fel chi'n aml yn clywed yn y cymuned, neu but prevention is better than cure. A mae'r un peth ni'n gweud yn adran Twyll hefyd rhan, mae'n lot rwyddach i ni yn dopi prosesu ar y dechrau trwy gweithio gyda adrannau mwyn really, beth chi'n gweud, in-bed process, counterfeit process, yn pethau pob dydd. A wedyn ni, trwy wneud ni'n droi'r hyder i'r staff i cael yr meddwl atal Twyll o'r dechrau, a nhw'n rhoi hwnna mewn i popeth nhw'n neud wedyn ni. A mae'n jyst yn dod rhan o bywyd wedyn ni. A ni'n gweud, ie. So mae llygu nhw'n agored i Twyll a patrwma Twyll just fel beth sy'n normal ddyn nhw lle? Ydy, ie. A beth when ni'n weid ys i bod i cydweithio, mae hwnna'n allweddol iawn. Siwr bod mae'r un y peth mwyaf bwysig yw'r ffaith bod ni'n gallu cydweithio, dim jyst gyda pobl ni'n gweithio gyda pob dydd, dod colleagues, ond hefyd adran fel internal audit, procurement, mae adran o enw Gwasanaethau Atal Twyll Cymru yn eisiau uwchbennu yn fel bwrdd Iechyd, a ni'n gweithio gyda nhw i datblygu ac i hyrwyddio dull fel Once for Wales. So na hefyd yn eitha bwysig bod ni ddim yn, bod gyd ni ddim yn gwneud gwaith ni yn silo, bod ni'n gweithio gyda'n gilydd a gobeithio creu chai o gwaith i pobl trwy'n neud ni hefyd. A mae Once for Wales approach, bych chi'n clywed na thamal siwr yn yr media, ond mae hwnna'n really bwysig, not just mewn adran Atal Twyll, ond dros yr gig i gyd. So beth di Once for Wales wedyn? So beth ni'n trio neud yw bod pam ni'n gwyn am y roth y prosiect ni, yn lled edrych hwnna, sut gall hwnna helpu Hywel dda, bydd ni'n meddwl sut gall hwnna helpu Cymru i gyd. Beth gall ni'n neud bod ni'n neud y gwaith unwaith, ond cael gwybodaeth neu data wrth pawb yn Cymru a neud achos ni'n tueddu dilyn yr un polisïau dros Cymru i gyd, yn wedi yn y gig, achos mae'r risks tueddu fod yr un peth, a mwy bwysig mae'r controls tueddu fod yr un peth. So os ni'n mynd i wneud un pwysna gwaith yn bwrdd Iechyd Hywel dda, gall i wneud hwnna pob man a replicate fe pob man, a beth yna yn tynnu ni'n slabio lot o gwaith. A ar un pryd, ni'n cael mwy o value mas o gwaith na hefyd ni. A mi na'n gweithio'r gyfnewidfa arfer da yn trio annog hynny. Iei! Da ni licio clod hynny. Achos does na ddim pwrpas mynd i ail-ddyfeisio'r olwyn bob tro ti'n dod at y broblem nag oes. Ti wedi cyffwr ar yr NFI i gypl o weithio. Mae hwnna hefyd yn rhan arall mawr o'r cydweithio dydy? Ydy. Ond mae NFI wedyn ni, beth mae'n wneud hefyd, mae'n agor drwsau ni i cael y sgwrsiau na beth i Twyll gyda'r cyngor, gyda'r cwmnïau eraill dros Cymru, a bod Prydain dim dros Cymru. A beth ti'n aml gweld bod pawb yn wedi yn yr public sector nhw'n gweld yr un problemau, nhw'n gweld yr un risks. So gallwn ni dysgu wrth yn gilydd hefyd yn ni. Fel ti'n newydd dweud, da ni'n aml yn gweithio i'r un rheoliadau, da ni dan rhan yr un ddyfwriaeth, da ni dan yr un ddyfwriaeth yng Nghymru. Wahanol yn Lloegr, a da ni fo'r un controls ar lot o'r un problemau, felly mae'n jyst yn ei sens i ni siarad o'n gilydd, dydy? Mae fe. Da chi wedi dod o draws rhwystra i atal rhannu gwybodaeth a falle, ta da chi wedi dod i ddall y chilydd yr ei da fyna? So mae fe, beth i'n garw fel ambell i bariad ond gach ti dod drosto hwnna drwy cael cytundeb yn lled i rannu'r data yna. A beth ni wedi gweld yn lleol, ni wedi edrych yn ddiweddar fel ni'n gweithio gyda'r cyngor lleol. So, yn Hywel dda,
rownd ni yma Sir Gar Cyfyrddin, Ceredigion a Sir Penfro. A fi, fel pennaeth adran, wedi edrych mewn i sut gallwn ni gwella'r perthynas i gyda ni fel pedwar. So beth ni'n edrych i wneud nawr, bydd i cwrdd lan gyda nhw. Pobl sy'n gweithio yn yr adran Atal Twyll yn y cyngor, cwrdd lan nhw dim falle 2 waith y flwyddyn mwyn trafod beth ni'n gweld dydd i dydd a beth sy'n effeithio ni fel cwmnis a sut gallwn ni helpu'n gilydd a o ran ni wedyn ni falle creu rhyw fath o memorandum of understanding a cael bach o cytundeb yn lle i helpu'n gilydd a byddwn ni'n neud hwnna trwy'r information governance a policies lleol ni ond y peth bwysig fi'n credu mae barriers ond gallech ti dod dros o'r reina dros trwy siarad a cael y perthynas yna gyda'n gilydd a cael yr un mindset. Ni gyd ma'n neud yr un job. Prif swydd fi yw i wneud siŵr bod arian cyhoeddus ddim yn mynd mewn i pocedi'r pryd bynnag y criminals de. Bod o fynd i lle mae fod. A mae'r arian cael ei hala a beth dylai fe cael ei hala arno a os byddwn ni moyn gweud un o prif themau heddi yw hwnna bod really job ni yw wneud siŵr bod arian yn mynd ble dylai fe mynd a job ni yw i roi digon o steps neu barriers yn o flaen pobl sy'n moyn dwy'n aren wrth y gig de. A hwnna'n swnio bach yn sy'n beth yw cheesy yn Cymraeg, cawslid, swn i'n dweud, ond dwi yn dod o'r gogledd, felly... Cawslid yn un dda, Ond, dwi'n gwybod beth di, hynny yw, fatha llefrith a llaeth, os a fersiwn ddeheuol o cheesy yn Gymraeg. Ond mae fe'n wir, ni gyd moyn neud yn siŵr bod ni ddim yn colli arian a gweud colli, so ti'n colli fe yn dwyne. Ond dim pob peth ni'n edrych mewn i, neu'n ymchwil mewn i de, popeth ddim yn trosedd. Mae rai beth mae errors yn digwydd a mae'n bwysig bod ni'n stop o'r errors na hefyd, yn dysgu trwy beth ni'n neud. Achos os di pres yn gwllwng allan trwy dwyll a camgymeriadau felly, yna mewn cyfnod lle mae yna, da ni dal yn gorau bod yn ofalus iawn sy'n mae sector gyhoeddus yn gwario pres ac yn y blaen. Os da chi ddim yn gorau safio'r pres yna sydd wedi gwllwng allan o'r system, wel gorau all na. Ti'n gweld hwnna fatha rhan o rôl arweinwyr a bellu efo greu diwylliant yr cyfathrebu rhwng sefydliadau a yn y blaen? Mae rhywbeth yn lle, os chi'n googlo NHS fraud neu unrhyw beth fyna a chi'n gofyn edrych ar un o'r prif pwyntiau mwyn datblygu counter-fraud culture mewn busnes de. Mae'n really bwysig bych chi gyda'r bych chi'n cael o'r top-down approach a mae'r Llywodraeth yn gweud i'r execs, mae'r rai chi cael prosesu'n lle i Atal Twyll de, Atal Twyll yn y gig. Ond nhw sy'n gosod wedyn ni'r tôn from the top trwy gymeradwy o strategaethau gwrthdwyll, sicrhau adnoddau ar gyfer Atal Twyll Lleol a rhoi adroddiadau reoledd i'r bwyllgorau Llywodraeth. O ran y tôn from the top, mae'n bwysig bod nhw'n dangos hwnna hefyd. Ond hefyd, beth sydd gyda ni i helpu ni wneud hwnna yn Hywel dda ar dros y gig i gyd yw nhw wedi creu dim swydd, rôl newydd i'r execs a enw rôl na yw fraud champion a mae'r fraud champion fod helpu ni fel adran i wneud yn siŵr bod y top-down approach na yn gweithio yn y bwrdd iechyd. Nhw mae helpu ni os mynd drwy problemau os ni'n gweld ni'n teimlo bod rhyw service lead ddim quite yn cymryd mlaen beth ni'n gweud. Ni gall mae rhywun gyda ni'n mynd ato mwyn helpu ni cael neges na drosto. Yn Hywel dda, yr
fraud champion yw rhywun o'r enw Joanne Wilson. Hi yw'r board secretary, director of governance. So mae'n eitha uchel lan yn y train de, rhywun eitha senior, a hefyd oedd Joanne arfer bod yn LCFS blynyddoedd yn ôl. So mae'n mynd o LCFS lan y structure i wneud beth mae hi'n wneud heddi, a mae hi yn rhia'r champion i ni. Mae'n helpu ni lot, a wedyn ni gweithio mewn partnership gyda'r Director of Finance, wedyn ni pwy fi'n reporto i, a nhw gyda'n gilydd yn tipyn o ffos, mae'n helpu ni cael y neges na drosto. Mae ddau deitl gof y gythiol hwnna'r Director of Finance a'r Board Secretary, Director of Governance yn dod ar dol, jyst ti'n bihafio. Mae'r ddoi nhw, sef yn gweud hwnna, ond mae'r ddoi nhw yn gret yn helpu ni fel adran i cael pwynt ni ar draws, yn wedig gyda risg a'r newidiadau dros gweud y 5 mlynedd diwetha, ble mae'r risg wedi bod mwy a mwy bwysig a fe'n mwy a mwy o ran o beth ni'n neud dydd i dydd. A mae hwnna wedyn yn arwain i rhan o'n gwaith ni fel sefydliad ydy darparu ymddiriadaeth i'r cyhoedd bod pres gyhoeddus cael ei wario'n gyfrifol ac yn briodol. Yn union, A mae Atal Twyll yn rhan o hynny, dydy. Bwysig wedyn bod y cyhoedd yn dymddiriad bod yna waith yn mynd ymlaen, fel ti'n sôn. I Atal Twyll yn falle. Mae'n rhaid i'r cyhoedd gael y ffydd bod ni'n neud y peth iawn y fe, a mae'r ffydd na'n mynd. Eto, un o'r swydd mwyaf ni yw i wneud yn siŵr bod ni'n cael hwnna mas na, bod ni'n dangos bod ni'n rhoi hyder i pobl bod mae rhywun ma i trial stopo arian mynd i'r lle fydd anghywir a mynd i'r lle iawn. Ti di cyffwr ar dipyn o hyn yn ystod sgwrs yma, lle os unrhyw dyddiadau newydd y myd Twyll ddylai pob bod yn ymwybodol ohonyn nhw. Ti heb sôn amdano nhw'n barod lle? Yr un mwyaf newydd yw'r, fe wedi ti bod i'r polygamous working, ni'n siarad bod i hwnna yn barod. Hefyd, beth ni'n gweld yn yr nawr dros Nadolig a felly fel mae'r byd nawr, beth sy'n ymlaen yn y Middle East, mae'n pwysio prisiau pethau lan, so yn amser o economic hardship ni'n hefyd gweld mwy o trosedd i wneud gyda trosedd sy'n cael ei wneud mwyn creu arian, a mae hwnna'n beth ni'n gweld yn y bwrdd iechyd yw mwy o trosedd i wneud gyda falle fel working while sick, a beth ni'n neud bach o data analytics, ni'n disgwyl gweld hwnna nawr yn fwy yn y misoedd nesaf. So sut gallwn ni stopio hwnna, sut gallwn ni wneud yn siŵr bod staff yn neud y dewisari iawn. Un ffordd o ni wneud ni yw nawr really pwysleisio beth mae reolau yn y bwrdd iechyd, beth yw'r reolau o ran cael ail swydd, pryd mae rhaid ti gweud i'r bwrdd iechyd mae ail swydd gyda ti, a beth dylai ti wneud os chi bant gwaith yn cael sick pay, a pwy cwestiynau dylai ti gofyn, a pwy sgwrsiau dylai chi cael gyda'r line managers mwyn sicrhau bod chi ddim yn cwmpo mewn i'r trap o trosedd neu beth ni'n gael y working while sick. So mae'r fe'n really bwysig bod ni'n adran fe'n un pwysleisio beth dylai staff wneud, the do's and the don'ts. So o ran hynny yn Hywel dda, y do's bydd bod chi'n gweud i'r line manager bod ail swydd gyda chi, chi'n trafod hwnna, chi'n gwneud asesiad o beth yw'r risks i wneud gyda'r ail job na, a wedyn chi'n gwneud siŵr chi'n gweithio in-line gyda'r contract chi, neu ar policies lleol sydd gyda ni mewn lle o ran secondary employment. A beth ni'n really pwysleisio i staff yw beth sy'n really bwysig bod chi'n cael y sgwrs na. A pan chi'n cael y sgwrs, mae'n really anodd i rywun gweud bod chi wedi bod yn dishonest. Os chi'n open a chi'n cael y sgwrs yna,
hyd yn os chi'n gwneud y peth wrong, ond mae fe'n mynd lawr rewl sydd ddim y rewl iawn, bod chi wedi cael y sgwrs yna, mae'n dangos bod chi'n, chi trial de. Ond, trafod yn really bwysig. O ran threats eraill de, I fi yn lleol, amser yn y flwyddyn ni'n dechrau paratoi yna'r am annual work plan blwyddyn nesaf, a beth ni'n bwriadu i wneud. A I fi, mae tipyn o newidiadau dros y blwyddyn diwethaf wedi bod yn adran procurement. Mae lot o newidiadau i'r procurement legislation, enwedig rownd beth ni'n galw'r due diligence a beth dylen ni wneud I sicrhau bod ni'n gwneud pethau iawn ar amser iawn. So o ran ni, bydd ni'n really yn cael ffocus ar risks I wneud gyda procurement a bydd ni'n gwneud asesiad o ran beth sydd gyda ni'r foment I wneud yn siŵr bod trosedd ddim yn digwydd de. A beth sydd angen rhoi mewn lle a wedyn ni bydd ni'n trefnu sut gallwn ni wneud hwnna gyda'r adran procurement, gyda internal audit I wneud yn siŵr bod beth ni'n wneud yn effeithiol a mae ddim yn rhoi'r gormod o gwaith i'r frontline staff a beth gallwn ni wneud sy'n automated hefyd o ran. Dynol mewn cylch taclus iawn o fyna efo gwneud yn siŵr bod Twyll yn anodd iawn yn cael ei atal cyn fo ddigwydd, ond peidio creu gwaith ychwanegol I bobl sydd ddigon brysur yn ferod. Bydd ni byth yn cael gwared Twyll, ti byth yn cael gwared bydd ni wastad na, beth gellu ni wneud I wneud mor anodd ni gallu I rywun wneud y Twyll na'r erbyn y gig. A na beth I job ni, so reduce to an absolute minimum, na beth yw'n un o'r standards, achos mae fe wastad yn newid, mae rhaid chi newid yr un pace fy ni hefyd. Cos da chi wastad yr asio. Mae fe'n... Mae hwnna'n dod â ni hynny, os na pa sgiliau cymwysedda y angen ar y sector gyhoeddus os o beth teb sôn amdano fo'n barod lle? Os byddwn i'n gweud rhywbeth I datblygu de, mae angen cymysgedd o lythrennydd digidol, sgiliau, dadansoddeg, data, dealltwriaeth, AI, sgiliau ymchwilio a chywodraethu moesegol. Mae cynllun AI Llywodraeth Cymru'n pwysleisio hyfforddiant a datblygu gweithlu a mi'n credu mae'n really bwysig hefyd. A mae'r NHS Counter for Authority hefyd yn pwysleisio dadansoddeg uwch a modeli senarios yn arbennig wrth symud tuag at ddill rhagweithiol o leihau risg de. So beth ni'n gweud gynnau, so dechrau oedd wedi prevent a fi'n credu os mae un adran sy'n mynd I mwy ffocus, lle mae angen I falle wneud mwy o dealltwriaeth mewn I yw'r prevent. A fel wedi sy'n gynnau, mae angen bach o mindset switch. Pam chi'n dod I prevent, beth sy'n mynd I bod yn bwysig mewn blaen I bod chi dangos y gwerth o wneud y gwaith na. Mae'n eitha rwydd dangos rhai weithiau mewn gweud na'r ma chi'n neud gwaith mewn I trosedd, ti'n neud cyfweliad, chi'n cael gyda'r gwybodaeth ti angen mwyn neud cyfweliad, ni'n mynd i'r CPS, y Crown Prosecution Service, when you got a ffeir I gweud ni'n meddwl dyle hwn mynd i'r llys. Mae'n mynd i'r llys, mae rhywun yn cael ei ffindio'n eog, cael ei ffindio'n eog, a ni'n cael 5 ni nôl wrtho nhw. Dwi'n mynd hwnna'n wrtho rwydd I dangos I pobl bod gwaith ni wedi safio 5,000. Gyda gwaith bach mwy proactive, sorry. Mae hwnna'n bach mwy anodd I dangos y ffaith bod ni'n safio'r arian na. Mae plan yn lle mwyn I dangos hwnna, dangos y value o gwaith na. Ond mae'r value dim just yn dod o'r arian,
Mae'n dod o'r efficiencies, mae'n dod o'r lleihau errors, mae'n dod mewn sawl ffyrdd de. A mae'n bwysig bod ni wedyn ni, pan mae rhywbeth dda yn digwydd, bod ni'n gwerthu hwnna, dim jyst i'r gig, i'r cymuned hefyd, ni'n dangos gwerth ni trwy beth ni'n neud, a really pwysleisio pam ni'n neud pethau hefyd. Ti eisiau efo'r, os ti'n atal y Twyll rhag digwydd, ti eisiau medru dangos faint o Twyll ti di atal rhag digwydd. Da ni di dal nhw cyn i ni gymrydwyo'r taliad neu fynnag do. A mae hwnna'n balance yn act yn ei hunan. So chi moyn gweud beth yw gwendid chi. So mae pobl yn... Pan chi'n gweud beth yw gwendid chi, mae pobl yn defnyddio hwnna yn erbyn ti, enwedig pobl sy'n moyn neud twych yn erbyn yr gig. So mae'n bwysig pryd ni'n neud hwnna hefyd. So os ni yn roi'r stori mas na beth ni'n neud, ni'n eitha siŵr ni'n bod y controls ni yn lle, so gall rhywun ddim copia beth rydyn digwydd fe 6 mis yno. Nes bod nhw'n copian, bydd ni gallu stopo fe hefyd. Dych chi'n sôn am y twll ar ôl chi gael, lle? Dwi'n teimlo bod ni yn dod i gylch bach rhaid daclus o hynna o ran bod yn wyledwrus, cadw llygad allan am y tylla, llenwi'r tylla. Peidio rhoi cyfle i bobl dwyllo a gwneud i'n anodd gwneud camgymeriadau a felly. Ond ys gen ti unrhyw negeseuon allweddol, rhyw soundbites i ni, i'n gadael ni? Beth byddwn ni'n gweud yw, mae pobl yn tueddu meddwl am, byddai'n gweud ffrod neu twych yn general, fel victimless crime. Na beth mae ti'n tueddu clywed yn y media, mae'n effeithio'r bancs, mae fe'n, dim arian ni yw hwnna de. Beth byddwn ni yn gweud o ran twych yn yr gig, neu fel yr dros, neu yn yr cyngor lleol, yw bod mae fe'n effeithio pob un. Pawb, mae'n effeithio pawb de. Mae'n tynnu arian wrth gwasanaethau reng flan, ac wedi oddiodd pobl fwyaf bregus yn yr cymuned. Ond beth byddwn ni yn gweud, achos ni, byddwn ni'n gweud bod atal twych yn gyfrifoldeb ni gyd fel cymuned, fel pobl sy'n gweithio'r gig, ac hefyd pobl sy'n defnyddio fe yn Cymru, a trwy weithio gyda'n gilydd, defnyddio'r data yn ddoeth cofleidio technoleg yn foesegol a chodi ymwybyddiaeth. So gallwn ni gweithio gyda'n gilydd mwyn cael yr un gôl, a gôl na yw i wneud yn siŵr bod pobl ddim yn neud trosedd yn erbyn yr gig de. Yn y pen draw, da ni gyd eisiau byw mewn lle neistus. Ydyn, Efo gwasanaethau, felly. As mae rhywbeth yn digwydd, ni gyd mae'n gwybod mae rhywun na i helpu ni. Beth ni ddim yn disgwyl yw, bod ni ddim yn disgwyl bod pawb mas na heddiw yn gwybod yn union beth i edrych amdano. So ni moyn pobl gweud, mae hwnna yw Section 2 of the Fraud Act, Fraud by False Representation, a'r points to prove. Gobeithio beth gallwn ni, beth byddwn ni moyn in the ideal world, yw bod pobl just yn, os maen nhw'n gweld rhywbeth sydd yn quite yn iawn, neu nhw'n meddwl bod dyle hwnna ddim yn digwydd, bod nhw gyda'r hyder i gweud i rhywun beth sy'n bod bod nhw'n ffono hwnna mewn. So, o ran hwnna, sut gallai pobl dweud i fi bod trosedd yn digwydd, neu mae rhywbeth yn digwydd yn y bwrdd iechyd. Gall unrhyw un mynd ar-lein, gall mynd i'r wefan www.cfa.nhs.uk/report fraud. Actually, mae ffordd rwyddach. Mynd i Google a googlo report NHS fraud. Eith i trwyddo i'r
Counterford Authority website, o fan'na wedi gallu report o rhywbeth, a chi'n rhoi manylion chi mewn, neu ti chi'n neud yn anonymous. Rhoi'r gwybodaeth chi moyn rhoi mewn, a byd nhw'n hala fe mlaen I ni wedyn ni. Hefyd, ti'n gallu reportio pethau drwy Crime Stoppers. Ti'n ffom o Crime Stoppers, rhoi gwybodaeth I nhw, a byd nhw'n hala fe I ni. Ond, os chi'n gweithio i'r Bwrdd Iechyd, neu yn yr gig Cymru, gall chi mynd ar internet a edrych am dy adran Atal Twyll Lleol a reportio drwy hala unrhyw negeseuon ymlaen ato nhw. Beth dylen ni wedi gweud ar y dechrau o hwnny bod, beth ydym ni'n gwneud gyda'r gwybodaeth na. So fel adran, gallen ni naill ai wneud gwaith ymchwil, beth ni'n gael criminal investigation, the standard of prosecution. Fi moyn gweud nawr bod ni'n sdim hawl dyn ni gweud pwy sy'n charged to court, so to speak. Popeth ni'n neud yn mynd trwy'r Crown Prosecution Service a nhw sy'n gweud os mae rhywun yn mynd mlaen i'r llys neu ddim. Ond hefyd, fel wedi bod ti proactive work a risg, a rhan fwyaf y job ni nawr yw wneud asesiad o ran beth yw'r risg sy'r Bwrdd Iechyd, pam ni'n cael y gwybodaeth na wrth pobl, os dyn ni'n meddwl, os dyn ni'n llais dim digon o tystiolaeth na I dangos bod trosedd wedi digwydd, rhai weithiau mae beth sydd wedi cael yr gwybodaeth sydd wedi cael rhoi I ni yn dangos falle fod system weakness I gael, neu mae gwendid rhywle, a achos ni'n defnyddio gwybodaeth na mwyn creu pisyn y gwaith sy'n mynd I testo'r controls yn y ardal na. So mae pob pisyn o gwybodaeth yn help enfawr I ni I wneud swydd ni. A os dwi ddim yn trosedd, gallwn ni paso fe mlaen I adran arall I gallu defnyddio'r gwybodaeth na mwyn sicrhau bod ni'n trin y gwendid sy'n yr adran na. Felly, os di rhywun yn gweld rhywbeth sydd ddim yn edrych cwynt yn iawn, yna mi fydda ni nawn I roed links yn y nodiadau sy'n dod efo hwn, rhag o'n bod chi yn gwrando ar y podlediad ac wedyn eisiau adrodd o fe. Ond am wedyn minwch chi wedyn fynd a sbio fewn gweld os oes o rhywbeth yna. Cael ymlaen lle. A na beth ni wastad yn gweud, os o'n i'n gwybod amdano fe, ni ffili ni wneud yn byd amdano fe wedyn ni. A na beth sy'n rili bwysig. A fel adran, eto un y prif swydd ni bydd I nudjo pobl I wneud y pethau iawn ar amser iawn. Beth yn galw nudge techniques. A mae hwnna'n rili bwysig. So, rhan 99.9% o pobl mas na moyn wneud y pethau iawn. A mae'n bwysig bod ni'n rhoi cyfle I pobl wneud y pethau iawn hefyd. Mae hwnna'n Ac yn fyna ar y negas, obeithiol yna bod ni eisiau pobl wneud y pethau iawn. Dwi'n meddwl bod yn lle taclus iawn I ni I ddod at y diwedd. Diolch yn fawr iawn. A diolch I chdi, a diolch yn fawr iawn I chdi am dy amser. Ac am rannu wybodaeth. Diolch am wrando ar y bennod hon o bodlediad y gyfnewidfa. Os wnaeth chi fwynhau'r benod, cofiwch dan ysgrifio drwy'ch darparol podlediadau I ddal penodau'r dyfodol. Byddai adolygiad cyflym a rhannu gyda'ch ffrindiau neu'ch cydweithwyr yn golygu llawer I ni. Am fwy o wybodaeth, edrychwch ar nodiadau'r benod. Mae'r holl ddolenni a manylion cyswllt yno. Gallwch hefyd fynd draw i'n gwefan archwilio.cymru os oes gennych gwestiynau neu sylwadau. Byddem wrth ein bodd yn clywed gennych.